enw i ydy Gwenllian, dwi'n 19 mlwydd oed. Nath mam farw yn 2012 pan o'n i'n 14 mlwydd oed ar ôl damwain yn y cartref. Bio hi'n intensive care am cwpl o ddyddiau, dyna pryd nath nhw ofyn i ni os fysa ni'n hoffi rhoi ei organau hi. Oedd mam ddim wedi cyfrestru ar y rhestr rhoi organau, ond ar ôl bod ni wedi trafod, oedden ni'n dwy'n gwybod be fysa ein dymuniad ni os fysa rhywbeth yn digwydd. Oedd hyn wedi'i wneud yr amser yn lot haws yn ysbyty, ac oedden ni fel teulu yn gwybod be i wneud a ddim eisiau mynd yn erbyn ei dymuniadau hi. Oedd mam yn athrawes ysgol gynradd, ac yn rhyfedd nath hi roi ei aren i athrawes ysgol gynradd arall oedd wedi bod yn aros 5 mlynedd. Dyma'r rhan o lythyr nath ni dderbyn gan un o'r bobl ar ei gael un o organau mam. Annwyl Daly, dyma lythyr byr i adael chi wybod fy mod yn gwneud yn dda. Mae fy aren hyd yn hyn yn sefydlog a bron i 2 mlynedd ar ôl trawsblaniad, dwi dal yn byw heb dialysis. Dwi'n gwybod y golled a thristwch o golli rhywun agos. Dwi'n meddwl amdani pob dydd a dwi'n ddiolchgar am yr ansawdd bywyd mae'r rhodd wedi rhoi i mi. Gobeithio fod amser wedi helpu ychydig a bod chithau hefyd yn cofio am yr holl amseroedd da y gafoch efo'ch gilydd fel teulu. Dyna ni wedi fel teulu creu elusen Cromfa Elen ar ôl mam, sef cromfa sy'n hyrwyddo y trefodaeth am roi organau, a dyn ni wedi codi arian i helpu teuluoedd eraill fysa mynd trwy sefyllfa tebyg i ni. Mae yna gyfraith newydd yn Nghymru o'n lle mae pawb wedi cael ei optio mewn i fod ar y cyfrestr rhoi organau. Mae hyn yn beth da i ddechrau trafodaeth neu i bobl sylweddoli pa mor bwysig ydy bod ar y rhestr. Mae jyst yn neud bywyd yn lot haws os mae'r cwestiwn yn dod i fyny. Dwi'n meddwl bod neb beth yn disgwyl rhywbeth fel mae ddigwydd fel yr un peth o fi. O'n i'm yn disgwyl o hyn ddigwydd, ond oedd o'n haws i ni fel teulu yn ysbyty pan nath y cwestiwn ddod. A jyst i feddwl, does e ddim rhodd mwy na rhodd o fywyd.